ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, nyob li lub caij lub nyoog tam sim no nws kuj yog tav su uas yog 12 moos lawm. Nws kuj yog ib tag hmo nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas thiab Fab Kis. Yog li los mus txog rau lub me caij nyoog no, kuv kuj yuav los mus kaw lus thiab los mus tham lus rau nej sawv daws tau mloog. Xws li kuj yog khaj los tau ntau hnub kawg nkaus li thiab los twb yeej vim yog kuv tshooj YouTube xov xwm peb tus cuaj ntawm no kuj yog raug neeg siab phem los kuj yog tau muab tua. Yog li no nws kuj yog yuav luag tuag, ces yog li ntawd kuj yog tau kho thiab sawv daws cov phooj cov ywg sawv daws peb kuj yog tau sib pab cawm. Yog li no kuj ua rau kuv tshooj YouTube ntawm no rov qab los qhib rau hnub no lawm. Kuj zoo siab rau cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws, cov thiaj li nej ho tau txhawb txhawb nqa kuv xov xwm peb tus cuaj los mus txog rau niaj hnub niam no. Hnub no kuj yog hnub tim 5 ntawm lub 10 hli lawm. Nyob rau hauv lub me teb chaws Nplog hauv no kuj yog hais tias tej me nplej kuj yog tiv qab ntseeb zuj zus lawm tiag ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Los mus txog rau lub me caij nyoog no kuj yuav muab tham rau cov phooj ywg cov thiaj li nej ho tau pab pab kuv tshooj YouTube ntawm no kuj yog tau ciaj rov qab los rau hnub no lawm. Yog li kuv xov xwm peb tus cuaj kuj yuav rov qab los mus tham lus rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog. Yog li vam thiab cia siab rau cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij hais tias nyob li ntawm kuv tshooj YouTube ntawm no ces kuj yog tuag los tau xya hnub txwm nkaus yim hnub rau hnub no lawm, ces yog li ntawd YouTube kuj tau qhib kuv tshooj YouTube no rov qab los lawm. Kuj yog zoo siab rau cov phooj cov ywg sawv daws thiaj li ho tau sib sib pab, thiab tsis tas li ntawd thaum tshooj YouTube no ciaj rov qab los lawm ces kuj zoo siab npaum nkaus li yus tau mus puag ib pab me hluas nkauj. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog muaj cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws cov thiaj li nej ho tau saib saib kuv ua ntu zus los mus. Tej zaum nej kuj yuav xav tias yog kuv mus dab tsi los yog hais tias ho muaj teeb meem dab tsi lawm. Nyob li coob leej ntau tus kuj yeej tsis pom kuv lawm thiab, ces yog li ntawd los mus txog rau lub me sij hawm no ces kuv thiaj li ho yuav tau los mus tham txog li ntawm ob tug ntxhais ntawm no rau nej cov ua niam ua txiv sawv daws tau mloog. Nyob rau zeg no, nyob thoob plaws rau lub me qab ntuj khwb hauv no, kuj yeej yog hais tias tau muab tham ua ntu zus los tau ntau hnub kawg nkaus li lawm thiab, tab sis nyob li hnub no kuv xov xwm peb tus cuaj kuj ho yuav los mus tham txog li ntawm ob tug ntxhais ntawm no. Xws li yog tus txiv neej ntawm no, nws lub npe hu ua Muaj Hmoo no yom, tab sis nws lub npe hu ua Muaj Hmoo no, muab hais los nws yog ib tug txiv neej uas yog laus lawm, lam laus daim tawv xwb, ho lub siab kuj tsis tau txawj xav thiab lub siab kuj tseem siab phem heev na. Qhov no kuv yuav tham raws li qhov kuv xav xwb. Ua ntej thaum ob tug me ntxhais no raug Tooj Yeeb Vaj tua, ib tug kuj yog tau tuag kiag mus lawm, yog li no thiaj tau coj ib tug mus nyob rau tsev kho mob ua doom xais. Yog li no kuj yog ua rau tsoom kwv tsoom tij nyob rau hauv lub me teb chaws Amelikas kuj yog hlub thiab hmov tshua kawg nkaus. Qhov tseem ceeb tshaj plaws kuj yog muaj tus tij laug A Pham Li Vaj kuj yog tau nqua hu ib tsoom me kwv tij Hmoob neej tsa nyob rau hauv lub me teb chaws Amelikas, tsis xav rau ntawm leej txiv thiab leej niam los kuj xav rau ntawm tus me ntxhais uas tseem tab tom raug kho mob. Yog li no qhov kuv hais tias nws yog ib tug txiv neej uas lub siab phem, tsis muaj kev tiv thaiv txog li ntawm nws ob tug ntxhais. Qhov kuv hais tias siab phem no mas nws cov qaib na, nws yuav muaj pes tsawg tus, muaj li plaub tsib tug nyuag xwb na, es cia cov ntxhais los yog cia ob tug ntxhais mus pw tom liaj tom teb. Qhov no mas kuv yuav muab tham thiab xa ncaj nraim mus rau tus txiv neej uas Muaj Hmoo ntawm na. Koj lub siab uas tim xeeb uas koj lub siab uas tsis hlub ntxhais na, koj yuav tau tseg. Qhov kuv twv tau hais tias koj tsis hlub ntxhais no mas, koj pheej tu siab hais tias koj mas tsis muaj tub no ces koj thiaj li tsis hlub ob tug ntxhais no. Yog li no koj kuj yog tso tuam yim dhau lawm thiab koj yeej tsis hlub ob tug ntxhais no. Qhov ob tug ntxhais no tau muaj teeb meem li no los twb vim yog koj tus ua txiv ntag. Qhov no mas koj lub siab phem dhau lawm na. Kuv yeej tsis tau pom dua ib leej txiv thiab ib leej niam uas yuav tso tej ntxhais mus pw tom liaj tom teb. Nws twb tsis yog tub na, nws yog ntxhais na. Koj yeej paub zoo lawm hais tias cov ntxhais luaj li no, nws yuav muaj kev phom sij ntau tsav ntau yam rau yeeb ncuab sab nraud. Tus yuav tuaj caij tsuj li cas los koj yeej paub kawg lawm, tiam sis koj lub siab phem. Yog li no, qhov kuv hais tias siab phem, tus tij laug Hmoob Ais Pha La Vej, nws twb sau tau cov nyiaj lawm, nws yuav muab xa los mus rau koj kho koj tus ntxhais ntawd ko kom zoo tu qab. Yog li no, ua ntej thaum tus tij laug Ais Pha La Vej tau hu los rau koj ntawd na, koj lub kua muag yeej tsis ntws li, thiab koj tseem muaj tso luag, thiab zoo li koj tsis tshua xav tham lus thiab. Kuv saib mas zoo nkaus li koj yog ib tug txiv neej yawg uas lub siab phem kawg na. Yog nyob li peb tej no ntag ces ntshe yuav txhos caug ntua, ntshe yuav quaj dhev, vim rau qhov qhov teeb meem no nws loj npaum li cas thiab luag caij tsuj yus npaum li cas. Tsis tas li ntawd, koj twb paub tau hais tias koj yog ib tsev neeg txom nyem ne, ua li cas thaum hnov dheev hais tias muaj cov kwv cov tij thiab cov phooj cov ywg sawv daws lawv yog tau sib sau nyiaj los pab rau koj, twb tsim nyog koj lub me kua muag yuav ntws, thiab twb tsim nyog koj yuav txhos caug ntua es ntshe koj yuav quaj ib pluag hnyav ncawv rau tej phooj tej ywg tej txiv sawv daws tau pom thiab tau hnov txog. Yog li no, koj tseem siv lub maib uas zoo nkaus li tsis tshua paub tham lus thiab. Tus tib neeg txawm hais tias nws tsis tshua paub tham lus, los yog nws paub txhawj xeeb thiab yog nws paub hais tias yog nws paub hlub nws cov ntxhais ntawm no, nws yuav tsum quaj dhev paub txog hais tias muaj cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws tau pab yus lawm na, ua rau yus dim ib txoj kev kaj siab lawm. Yog li no, yus lo lus hais rau luag thiab yus lo lus hais zoo rau luag, txawm hais tias yus tsis paub hais npaum twg los yus yuav hais li qhov yus hais tau no na. Mas yog li no, kuv muab ntsia mas koj yog ib tug txiv neej uas siab phem kawg nkaus li na. Hnub no mas kuv yuav tuaj hais rau koj tus muaj hmoo hais tias, ua li cas koj ho tsis tso koj niag poj niam mus nrog nkawd pw lauj, es kom niag Tooj Yeeb ntawd tuaj es nws ho xav ua paum dhau lawm ces kom nws ho muaj koj niag poj niam nyob rau ntawd no na. Niag poj niam no yog peb cov niag muam Hmoob Yaj thiab os. Peb niag muam no los tsis kav lub siab yeej phem kawg nkaus li thiab na, raws li kuv xav xwb no. Neb ob me niam txiv ntawm neb los yog neb ib me niam txiv ntawm neb na, kuv xav mas neb yeej cia ob tug ntxhais no pw los tau ntau lub xyoo lawm. Tsis hais ua teb rau txhia qhov los ob tug no ces yog ob tug ntxhais qhev ntag. Neb ob tug no ces ob tug uas tau tau zoo nyob tom vaj tom tsev na. No mas yog li no, hnub tom ntej no mus na, tsis txhob xyaum lub siab zoo li koj tus ntawm ko. Nyob rau thaum ub cov laus lawv thiaj li hais tias yog tsis muaj tub ces tu siab no na. Nyob rau xab maim no, cov tub no thiab cov ntxhais no tseem ceeb ib yam nkaus xwb. Kuv yuav hais li no rau koj, cov tub mas nyob rau xab maim no, kev nthuav dav lub teb chaws vam meej, cov tub mas txoj kev ua si tseem loj tshaj cov ntxhais, thiab cov tub mas koj txawm siv hnyav thiab koj txawm hais hnyav mas cov tub nyuam qhuav mloog xwb na. Ho cov ntxhais no koj hais me ntsis xwb ces lawv twb mloog lawm na. Es yog li no koj pheej xav hais tias koj mas yug tsis muaj tub, tsis muaj tub los yeej zoo kawg nkaus li lawm. Koj twb muaj koj ob tug ntxhais no ne thiab koj cov ntxhais no ne, cov no ces tseem yog cov tub ntag no mas. Nws mus muaj txig muaj nkawm ces nws mus muaj vauv ces yeej cuag li tub lawm thiab. Yog yus txawj ua niam ua txiv ces luag yeej hlub yus ib yam nkaus. Yog hais tias koj ob tug me ntxhais no txim txiaj npaum no na, Yog zoo li lwm tus ntxhais ces luaj li koj ob tug no ces twb mus ua paj laib niam ntiav os. Tus tooj yeeb ntawd tuaj ces yeej nrhab hlo xwb tiag, tiam sis koj ob tug ntxhais no yog neeg txim txiaj ne, nws xam maj tiv thaiv nws tus kheej tsis pub rau tus tooj yeeb ntawd na. Tsis tas li ntawd, nkawd txim txiaj lawm thiab lauj, vim rau qhov hais tias nkawd nyob hab qhov hais tias txawm nkawd raug tua los xij peem, tsuas yog tsis pub rau tus tooj yeeb ntawm no xwb na. No mas kuv yuav muab hais rau koj hais tias koj lub siab phem kawg nkaus na, tus tooj yeeb na. Yeej tsis tsim nyog tej kwv tej tij thiab tej phooj tej ywg nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas pab koj li na. Qhov ntawm no mas muab xav rau ntawm koj tus ntxhais xwb os, cov kwv tij phooj ywg lawv thiaj tau pab ua ntu zus rau koj, txawm sib sau nyiaj zom pes zaws. Kuv yuav hais rau koj hais tias nyob rau hauv lub me teb chaws Nplog hauv no, peb cov Hmoob Nplog hauv no na, puas muaj ib tug uas yuav nqu hu cov niam txiv pej xeem Hmoob Nplog hauv no es sau puas tau nyiaj tuaj mus pab koj mas? Twb yog muaj cov Hmoob Amelikas los yog cov kwv cov tij thiab cov phooj cov ywg nyob rau lub me teb chaws Amelikas, lawv thiaj li tau sau nyiaj los pab rau koj na. Koj lub me kua muag ces yeej tsis ntws li ntag, koj ces tseem muaj tso luag thiab. Kuv xav tias neb ob me niam txiv ntawm neb mas tej zaum lub siab yeej phem na. Qaib na, muaj plaub tsib tug nyuag xwb na, es cia tej ntxhais nyob tom liaj tom teb na, lam yog hais tias muaj tsheej pab npua ho tsheej pab nyuj ho, yeej yog hais tias quaj npws xwb mas thiaj li ua ob peb tug nyuag qaib xwb es cia tej ntxhais mus nyob li ntawd na. Koj tus txiv neej Hmoob muaj hmoo ntawm ko mas lam tis lub npe hu muaj hmoo no xwb. Kuv xav tias siab phem heev li na. Hnub no mas kuv thiaj tuaj hais rau koj hais tias koj txoj kev uas yog lwm hiam thiab txia ntshav ntawm ko mas koj yuav tsum tau hloov pauv pais lawm yav tom ntej. Neb ob me niam txiv mas tau tau zoo nyob tom tsev sib tsaj kawg, cia ob tug ntxhais mus nyob tom liaj tom teb. Tus ua lub neej laus li no es yeej tsis paub txog hais tias cov ntxhais luaj li no ces yuav muaj Hmoob, yuav muaj neeg xav ntau tsav ntau yam, yuav muaj neeg ua phem rau li lauj. Koj yeej tsis paub xav tom ntej tom qab li. Yog tsis paub xav los yog siab phem na. Qhov ntawm no mas raws li qhov kuv xav mas koj lub siab yeej phem kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, los mus txog rau lub me caij nyoog no, kuv thiaj li ho yuav tau los tham txog li ntawm tus me muaj hmoo nyob rau Phoo Xas Lis ntawm no rau nej cov ua phooj ua ywg thiab cov ua niam ua txiv sawv daws tau mloog. Qhov tseem ceeb tshaj plaws kuj yeej yog hais tias khaj los tau ntau hnub kawg nkaus li lawm thiab kuj yog khaj los tau xya yim hnub no lawm. Ces hnub no kuj zoo siab kawg nkaus uas yog YouTube kuj tau qhib kuv tshooj YouTube ntawm no lawm, ces kuv thiaj li tau los mus kaw lus ntawm no rau nej cov ua niam ua txiv sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv hais tau siab qhov twg los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li peb kuj mam li ho los mus sib ntsib dua nyob rau lwm daim, ua tsaug ntau.